Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya M. Farid Al-Mutakin dari Prodi D4 Teknologi Rekayasa Otomotif Fakultas Vokasi Universitas Negeri Malang. Pada kesempatan ini saya akan mempresentasikan analisis teknis terhadap kerusakan sistem starter eksavator yang menyebabkan mesin gagal menyala dan mengeluarkan suara aneh. Selanjutnya yaitu pendahuluan. Eksavator merupakan salah satu alat berat yang sangat penting dalam proyek konstruksi karena kemampuannya dalam melakukan penggalian, pengangkutan, dan pengerjaan tanah dalam skala besar. Efisiensi dan efektivitas kerja sangat bergantung pada kinerja mesin yang optimal. Ketika terjadi gangguan teknis seperti starter yang tidak berfungsi, aktivitas operasional dapat terganggu dan menyebabkan keterlambatan proyek, peningkatan biaya, serta risiko keselamatan kerja. Oleh karena itu, analisis terhadap penyebab dan solusi dari kerusakan ini sangat diperlukan untuk menjamin kelancaran proses kerja di lapangan. Selanjutnya yaitu mengenai tinjauan pustaka. Sistem starter berfungsi sebagai pemicu awal agar mesin dapat hidup. Prinsip kerjanya adalah mengubah energi listrik dari aki menjadi energi mekanik melalui motor starter yang memutar flywheel. Komponen utama dari sistem ini antara lain motor starter, solenoid, gear pinion, flywheel, kabel penghubung, dan ignition switch. Dalam mendiagnosa kerusakan sistem starter, metode yang digunakan meliputi inspeksi visual untuk mendeteksi keausan, pengujian kelistrikan untuk mengukur tegangan, dan pembongkaran komponen untuk evaluasi mekanis secara langsung. Selanjutnya yaitu mengenai metodologi. Diagnosa kerusakan dilakukan secara bertahap, dimulai dari pengamatan suara saat starter ditekan. Suara klik dan gesekan menjadi petunjuk adanya gangguan mekanis. Langkah berikutnya adalah mengukur tegangan aki menggunakan multimeter untuk memastikan sistem kelistrikan berfungsi. Setelah itu dilakukan pembongkaran motor starter dan pemeriksaan fisik flywheel. Untuk memastikan hasil diagnosa, starter yang rusak diganti dengan unit cadangan sebagai pembanding. Selanjutnya yaitu mengenai diagnosa. Proses diagnosa memerlukan beberapa alat seperti multimeter digital untuk mengecek tegangan, kunci passring dan obeng untuk melepas komponen, serta senter dan sarung tangan untuk keselamatan kerja. Starter cadangan digunakan untuk pengujian banding terhadap komponen lama. Jika eksavator memiliki sistem ECU, maka laptop dengan software OEM juga dapat digunakan untuk membantu identifikasi kode kesalahan elektronik. Selanjutnya yaitu mengenai teknik diagnosa. Teknik diagnosa meliputi inspeksi visual yang dilakukan pada bagian motor starter dan flywheel untuk menemukan keausan atau kerusakan fisik. Kemudian dilakukan analisa suara untuk mendeteksi bunyi klik dan gesekan yang tidak normal. Pengujian kelistrikan dilakukan dengan multimeter dan flywheel diperiksa secara manual. Uji banding dilakukan dengan mengganti starter lama menggunakan starter baru untuk memverifikasi sumber kerusakan. Selanjutnya yaitu mengenai hasil diagnosa. Hasil pemeriksaan menunjukkan bahwa gear motor starter mengalami keausan berat dan tidak mampu menggerakkan flywheel. Flywheel juga mengalami kerusakan dengan dua gigi yang patah serta permukaan aus. Di sekitar area tersebut juga ditemukan serpian logam yang memperkuat dugaan adanya gesekan berlebih antara komponen. Kombinasi kerusakan inilah yang menyebabkan mesin tidak dapat menyala. Selanjutnya yaitu mengenai penyebab kerusakan. Beberapa penyebab utama dari kerusakan sistem starter ini adalah kurangnya pemeliharaan rutin,
Penggunaan starter yang tidak sesuai prosedur seperti menekannya berulang kali saat gagal menyala, serta faktor lingkungan seperti debu dan kelembapan yang mempercepat korosi. Selain itu, usia komponen yang sudah melewati masa pakai juga memperbesar risiko kegagalan fungsi. Selanjutnya yaitu mengenai solusi dan perbaikan. Solusi yang diterapkan adalah mengganti motor starter dan flywheel dengan komponen baru. Setelah itu dilakukan pembersihan serpian logam dan pemasangan kembali semua bagian sesuai prosedur teknis. Operator juga diberikan edukasi agar memahami tanda-tanda awal kerusakan dan tidak memaksakan starter ketika terjadi gangguan. Selanjutnya yaitu mengenai pengujian dan hasil. Setelah penggantian dan perakitan ulang selesai, dilakukan pengujian untuk memastikan sistem bekerja dengan normal. Hasilnya mesin berhasil menyala dengan lancar dan tidak terdengar lagi suara aneh dari area starter. Eksavator kembali siap digunakan tanpa kendala teknis. Selanjutnya yaitu mengenai kesimpulan dan rekomendasi. Masalah utama eksavator yang tidak menyala berasal dari kombinasi kerusakan pada gear motor starter dan flywheel. Diagnosa yang tepat memungkinkan perbaikan dilakukan secara efisien. Disarankan agar dilakukan pemeriksaan berkala, pelatihan operator tentang penggunaan starter yang benar, serta penggantian komponen secara preventif sebelum rusak total. Terima kasih atas perhatiannya. Semoga presentasi ini bermanfaat dan menambah wawasan kita semua tentang pentingnya sistem starter pada alat berat. Jika ada pertanyaan, saya persilakan untuk bertanya pada kolom komentar. Sekian yang bisa saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.